comment Georges préparait-il ses chansons? Alors, pour le texte, bien, mais vraiment, hein. Mais alors, la musique, bah, la musique, elle est là-bas, Je l'ai déjà dit à plusieurs reprises, et puisque vous me permettez de le faire, je vais le redire. Ceux qui disent que mes musiques sont inexistantes ou que mes musiques sont toujours les mêmes sont des connards. Je l'ai déjà dit, je me permets de le répéter. Dans un premier temps, que les choses soient claires, Brassens ne voulait pas interpréter ses chansons. Mais, vu le peu d'enthousiasme devant ses premières œuvres, il a bien été obligé de monter sur scène. Au début, c'est surtout la musique qui l'intéresse. Il dit très joliment. J'essaie de mettre des fleurs autour des gros mots. Georges n'écrit que pour composer une œuvre. Il se fiche bien de savoir si ça va marcher ou pas. Il considère aussi qu'il ne travaille pas beaucoup. 2 à 3 mois à faire des chansons, 2 à 3 mois à les chanter, et le reste du temps à penser aux prochaines. Le véritable labeur pour Georges, c'est d'aller faire entendre ses chansons, car il y prend beaucoup moins de plaisir que de sentir la chanson naître peu à peu. Se découpant sur champ d'azur, la ferme était fausse, bien sûr. Et le chaume servant de toit, synthétique comme il se doit. Au bout d'une allée de faux buis, on apercevait un faux puits, du fond duquel la vérité n'avait jamais dû remonter. Et la maîtresse de Séan, dans un habit ma foi saillant, de fermière de comédie, à ma rencontre descendit. Et mon petit bouquet soudain parut terne dans ce jardin, près des massifs de fausses fleurs offrant les plus vives couleurs. Ayant foulé le faux gazon, je la suivis dans la maison, où brillait sans se consumer un genre de feu sans fumée. Face au faux buffet Henri II, aligné sur les rayons de la bibliothèque en faux bois, faux bouquins achetés au poids. Aux lueurs des fausses chandelles, enlevant ses fausses dentelles, elle a dit, mais ce n'était pas sûr, tu es mon premier faux pas. Ce serait sans doute mentir, par omission de ne pas dire que je lui dois quand même une heure authentique de vrai bonheur. Sa première guitare pour Noël 44. Puis, il hérite du piano de sa tante, il l'installe dans l'appartement et il prend alors l'habitude de composer sur cet instrument. Georges apprend la musique en autodidacte défectueux, comme il se nomme lui-même. Passer plusieurs heures par jour à étudier comme un élève de conservatoire lui semble
parfaitement inutile. D'ailleurs, il dit... Il vaut mieux que je pousse avec mes lacunes, mes défauts, mon ignorance. Georges se lève tous les matins à 5 heures et se met à sa table de travail pour écrire ses chansons. Dès qu'une idée émerge, il la couche sur le papier. Et comme un écolier, il dresse le plan, répartit les couplets, résume le contenu. Puis il peaufine, rature, retravaille le texte avec un respect scrupuleux des règles de la versification et un souci extrême du rythme. Il cisèle les vers et ne se donne aucune limite de temps pour terminer l'écriture d'une chanson. D'ailleurs, Supplique, pour être enterré sur la plage de Sète, lui a demandé quand même 10 années de travail. Quand même. Ouais. Aucune de ses chansons n'est écrite sans le battement de ses pieds sur la moquette de son bureau impasse Florimond. Et je vous le garantis encore, aujourd'hui, il y a un trou comme ça qui remarque l'emplacement. Chez moi, tout part des mots. Je suis un amoureux des mots. Je note sur un petit carnet 2 mots qui s'entrechoquent bien. Je peux mettre des semaines avant d'en rajouter un 3e. Quand les mots sont en place, le rythme des vers dicte celui de la musique. Je veux que mes musiques aient l'air d'être parlées. Je fais 7 ou 8 musiques par chanson, et c'est celle qui tient le coup le plus longtemps qui gagne. Je veux dire celle qui, après avoir été répétée 100 fois, me plaît encore. Parlez-moi de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps me l'égoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur met en rage. Car le plus grand amour qui me fait donner sur terre, je le dois au mauvais temps, je le dois à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage. Par un soir de novembre, à cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest avec des cris de putois. Allumez ses feux d'artifice. Bondissant de sa couche, en costume de nuit, ma voisine affolée va inconnue à mon nuit, en réclamant mes bons offices. Je suis seule et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié. Mon époux vient de partir faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, contraint de coucher dehors quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant d'une maison de paratonnerre. En bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mis en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste. Toi qui sèmes des paratonnerres à foison, que n'en as-tu passé sur ta pauvre maison? Erreur en l'air le plus funeste. Son bonhomme de mari avait tant fait l'affaire, tant vendu ce soir-là de petits bouts de fer. Il était devenu millionnaire. Elle avait emmené vers des cieux toujours bleus, des pays imbéciles où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Dieu fasse que ma complainte taille tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps, auquel on a tenu tête ensemble, lui compter qu'un certain coup de foudre assassin, dans le mille de mon cœur a planté le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble, d'une petite fleur qui lui ressemble.